Jadi, bagi sian inang boru nami, siapa ini, jana murah boleh, si kata siapa? Jadi, bah, amang boru itu. Mauliate ma di hamu amang boru nami. Jadi, parjolo ma hita mandok mauliate di Tuhanta pardenggan basa i. Di siala asi dohot holong ni rohana marpungu di bagasan tingki on, na marhulahula marboru, hamu ma parboru nami Raja Pasaribu, hami ma naeng hulahulamuna marga Purba. Amang boru, tangkas do tutu, nunga tutu hita rap mangan mangan dalan galas, parlompan di hatamu naung dipatupa hamuna. Adong do hata na mandokkon amang boru, molo di Simalungun. Horas ma sampakku ma, horas ma bere-bere. Horas ma hami na manjalo, horas ma nasiam na mambere. Lebe amang boru. Siparmulas ma tutu daging saudara di bohi, sipaluang bulu masih tak pada ini pada yang holi-holi. Nga ro biak na i amang boru, parjolo inangna ninna sai jongjong, parjolo ipangna ninna sai jongjong. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sintuhu ni sipanganon masak na masak tau sa. Boti ma amang boru. Mauliate ma di hamuna, hulahula nami, raja i, Raja Purba. Raja tulang di boru, kan hita mandok mauliate, pamata di kata pernikahan raja i. Di siala asi dohot holong ni rohana dohot tongtong na mairingi hita. Ro hita sian ingananta be, sahat hita di bagas marapun na marguru, lagi paso, lagi roha. Nunga huhut hita tutu di kursi na marpamata. Dia ganti na baktian. Tiar ma tu panggabean, tiar ma berparasa waktu i saluhutna. Di na manungkun ma tutu hamu raja nami, taringot di situ, di sipanganon, di marguru, di marguru. Godang sibutong-butong otik sibutong. Sai pahoras ma i tong daging saudara do bohi. Pahidak muna i ma i tong sipaneang holi-holi. Asa bagot na marhalto ma niaga tu robean. Horas ma hamu raja nami na manganhon tu gandana ma hami na mangalean. Emma tutu. Sintuhu ni sipanganon na so sadia i tulang raja bolon. Panggabean do angkon ni parhorasan. Songon i ma tulang. Mauliate ma di hamu amang boru nami, panggabean ni parhorasan do hami sintuhu ni sipanganon masak naung dipasahat hamu tu hami. Ite amang boru, sai toho ma songon nidok ni natuatua na mandokkon. Gogo na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami on sahat na tamba ma di hamu di na mangalean. Amang boru, parantuk do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siuduranna songon na mardalan. Tangkas ma jumur, tangkas do angkola. Tangkas do malua, tangkas do na mamora. Tangkas ni panggabean parhorasan i amang boru. Tangkas ma paboa amang boru nami. Ia ma na naeng sitormatormuna tu hami, hulahulamuna Raja Purba. Sude boti ma amang boru. Mauliate ma tulang. Sude hara na uli hata na denggan. Siangkup songon na hundul, siuduran songon na mardalan. Angkon ni panggabean parhorasan na marmate ma tutu raja i. Asa tangkas ni ujung, tangkas ni pola. Tangkas ni na baru, tangkas ni na baru. Tangkas ma tong gabe nami haroro nami mandapothon hamuna. Hulahula nami, angka ni boru nami, na tong gabe nami. Angkon ni hata na uli, na adong ma tong tulang sitarosan. Raja nami, raja bolon, ia anak nami na margoar Wahyu Satra Putra Pasaribu. Ibarat kian na salpu, ro do pardalani tu hutangmuna tulang. Laos pajumpang ma dohot boru ni raja i na margoar Vanessa Ruth Esmeralda boru Purba. Pajumpang ibana raja nami, manabung ibana mulak. Nami, huhut ma didok ibana. Nunga pitu lilingku paualu liliangku. Nunga uli di bengku, nunga di angku boru ni raja i ahu, ninna ibana. Nunga denggan anak nami di angku boru ni raja i, bukan muna. Jala di angku di mana naposo di angku kata iyo. Jala nunga denggan nasida mangkatai, nunga tuduhan anak naeng mamungka parsaripeon. Dia tulang. Didok natuatua, molo magodang ulu, molo magodang anak dohot boru, denggan ma i marhot ripe. Di siala ni i tulang raja bolon, asa unang berian rohana hata ni anak nami, hata ni naposo, asa sahat ma nian tu hata ni natuatua. Jadi haroro nami, raja nami, raja bolon, na patua hata ma ro mandapothon hamuna. Sidok boti ma tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, situtu las situtu roha nami amangboru, naung hupadodo muna i amangboru, molo magodang ninna boru. Situtu siberapa taon, molo magodang do situtu anak. Tinggal ma tong sipangulion. Jadi tangkas do memang tutu rohamu tutu, adong do pada ni anakmuna tu boru nami do kan, amangboru. Iya. Jadi tangkas sai ma tu amangboru da. Pokokna di suhut ma hamu na ro, tugas nai tugas di tingki on.